Hayung gwnangwi sunani kwrwi khukbaisa. Ano bai rong silai kya? Tam to hati hai. Hambai joto media phaimanjak phainai rokno tini o salkhachang jorao. Chwng tini kaisa belai kheno celebration khailaijak. Tamni bagwi hinmale Bubagra thanai 28 tarikh ni theke Bubagra hana strike khlainai chini Tiprasani bagwi kwbangma kok sanani ba kwbangma agreement no soi khaimani bagwi tini abono tongthogwi nai abono rwksawi no chwng tini Purbo Ratanpuro chwng tongthotok chathotok khlainai Bubagrano hamjak lainai chwng joto chini salka Ratanpur ni wngnai chwng tini oro tongthotok chathotok khlai. Hwnkhe chwng chini Purbo Ratanpur, Purbo Ratanpur 4 nong ward ni theke start khlainai chwng ayang Pharam Bazar, Langmahati twi khlainai chini Ratanpur High School o gathering khailainai. Chwng last paithak maichao chwng chini 4 nong ward o chini primary committee president ni nogo chwng mai khopsa chalaio. Chwng khoroksa, ang khoroksa Bubagrano hamjaknai tei Bubagrano logi rwnai fighter. Sari jora belai khe paiphlaiya hambai. Chini East Ratanpur VC ni joto lukurok tini belai tongthokjak. Tamoni khe joto Tripura hasteni lukurok jotono sai mano. Thanai je 28 tarikh o Bubagrani je chaya nungya je hunger strike hathai kotor je choba khlaimani. O choba tini je successful wngmani bagwino o Tripura hasteni joto chini elakani lukurok khatung khaja khe Bubagrano tini Bubagrano hambai rwo. Tai Home Minister Amit Shah ji bono bo belai khe hambai. Chini o Tiprasani phiyoknani salno phiyoknani rwmani bagwi. Belai khe tong, belai khe khatung khaja, belai khe tamo hai belai no tongthok baiya. Chini Bubagra aswk khe sacrifice khai nai. 70 75 bosor kwbangma rajniti khai thangkha, thangkha phaikha, kintu tini Tiprasani kuno mwthangjaknai kaisa lama chwng manya. Phiyaba chwng 3 bosorni bisingono tini khoroksa Bubagra, ha Bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Kishore Debbarma o Tiprasarokno aswk khe hamjakmani bisingo tini chaya nungya o bukcha khlainai, thwikhe bo thwisitwng, thangkha bo thangsitwng, o Tiprasarokni bai choba khlainai, tini o choba o tini jijiwi phaikha. Aboni bagwino o DC East Ratanpurni lukurok belai khatung khaja khe tini mwsalaikha, tongthoklaikha. Oro simiya, chwngbo nugwi tongo sara Tripura hasteo Tiprasarok belai khe tongthokjak. O je chini Bubagra je chini bagwi, Tiprasarokni bagwi kaisa solution, constitution solution je bwthangjaknai Tiprasarokni hamkrai tubui phaimani bagwi belai no chwng khatung khaja, belai tongthok, belai khe abo sabaiya chwng. Omo haino jara bisi bisi no wise khaio, kwbangma aswk khai jaga to chwng aswk kulungnani somoya, ekta constitution khaijin thana khai abo belai sana nang belai kisa kosto wngwi thango. Aboni bagwi chwng je bisi wise no khlaikha, cham nang bagwi. Community no wise.